Nobenang panalangin para kang San Luis. Talakad tamu pu, ikanta taya ing dalit kang San Luis. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu, busnyan mu pu ring labi ku. At ipasyag ku ing kapurian keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu. O lubus malugud a Ibpa, Anak at Espiritu Santo, keka ku manalig, manaya at lulugud king buu kung pangatau, at mitmung kapakumbaban manyawad kapatawaran king depat kung pamikasala. O mapamakalulung Santisima Trinidad, kakung malugud at alang anggang banal a Dios, a nung nu mangaintulid ing sablang lugud at kapurian, tanggapan mu sana ing mapakumbaba kung pamag-ain at pamagsakripisyu bilang kabayaran karing kasalanan ku at mangakung e na mikasalang pasibayu keka. Saupan mu ku sanang maglarin at tukyan ding birtudes, lalu na king pamanampun nang San Luis Gonzagang kekeng patulunan, ban miras ke banuang pakasautan mu. Kapamilatan ning kekang pakalulu, pagkapilitan kung pagpursigyan, luguran da kang parati, ibie ing bie ku para keka, o banal a Trinidad ning Dios, a ing komunidad ning lugud kakung apusan sana, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin aldo-aldo king saup nang San Luis Gonzaga, itangan pu. O Dios a mayupayang tutu, a miglalang king sabla keti king yatu, pasalamatan da ka karing anggang pagkalub mu kekami, layun mibie-bie kami uli ding mal a grasya mu. King bie ming kasalpantayanan, mitutubud ka namang banal a tau, kalupa na mung San Luis Gonzaga, santung anak a tapat, uliran mi king bie kalinisan at kabanalan, ban atin keng pialimbawanan karing balang takbang ning bie mi. King bie nang banal, tiruanan na kaming San Luis, mibie-bie king makapagmulalang kalinisan, pamagtimpi at atin pamangawat king sarili, ampon king e paisip a pamagpenitensya. Inya, ya ing tapat mung talasuyu at meging sugi karing pangaku na, bista man king e pa man malulut a bie. Ikami king ketuan mi, karakal mi na pengakung simbitlan e mi man bitasang gewa. Pakaluluan mu kami. Ya ing linub king bie pamagpari, pawagan ing kalausan nang maging alagad mu, dapot e mi pagkaluban apupus iti uli na ning matbud nang pamikakatawan. Dapot meyakit naman ing keyang pangadakila king gewa na ngan ing agyu na, ban makibat king kayausan ning Ibpa keya. Kaniting pamagnobena mi, payampun kami karing mayupaya nang panalangin, ban ikami man miwangis kami kaya, mibie-bie king lugud mu, at lalung-lalu na ing ipagkalub mu kekami ing upaya at sikanan ning kekang grasya, ban kamtan mi ing alang angga mung ligaya. O maligayang San Luis Gonzaga, uliran king kasalpantayanan, talasaup ding mangaina, patulunan ding kayanakan, talapatnube king dalan, pialimbawanan king katapatan at kabanalan. Pauli niti, idaraun ku ngan king Dios ing kapurian niting nobena at ding banal kung kapagnasan. At anti ning manalig ku king kasaupan mu, pagkalam no sa ning Dios kaku ring yaduan kaya kasaupan para king katawan ku't kaladua, a ngeni king katahimikan kaku lang sasambitlan. Aduan ku king Dios karing masikanan mung panalangin, ing kasaupan mu, o mal a San Luis, karing balang kayaduanan ku, aligan da ka at patukuran, ban deting dalangin miras la king kandungan ning alang anggang Ibpa, para king ikapuri mu at ikaligaya na, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban yang lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king kaduang aldo. O Dios at Ginu ring sablang banal, tinubud me i San Luis at penabilinan karing bage makapatungkul king kekang kapurian at karangalan, pati na king ganap nang ikakayap ning tau. Tinubud me ban pabalu kekami ing ulaga ning kalinisan a akamtan king pamakilaban king agyag ning demonyu, ing kailangan magtimpi at mangawat king sarili. Ipagkalub mu naman sana, Ginu, kapamilatan ning tapat mung tubud, ding sablang pamangailangan mi, kaladua't katawan, at king mabisang saklolo ning kaluguran ming i San Luis, ikami man asadsad mi la ding misyun king bie, parating maging tapat keka at king kekang kayarian. Iti yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayadwanan, ding panalangin ding banal a kapulungan darala-dala king siping ning Ginu, ding panigapu tamu agpang king kaburian na. Manalangin tamu ngeni, saupan da katamung mikamatatag a kasalpantayanan, magobrang miyuman mitmung lugud at kapibabatan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing patrun ta a atyu na karin banua, kambilan na katamu karing sablang panganib, ipanwalu king kasakitan, parating makasadya at tapat karing kayausan tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing liningap karing masakit, agyang king mura nang pamikakatawan, saupan nong pakayapan na ing kapanandaman tamu, lalung-lalu na ing COVID-19, mikamasikan tang pamikakatawan para king pamanyuyu karing aliwa, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tinuru karing anak, itamu man, mabiasa tang magmalasakit, magmasabal at paranas king lugud ning Dios karing sablang anak ning balen tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tubud at patnube tamu, parati na katang lilisya king maling tuntunan ning pamikasala, miwas king karinatan, kanawangan at karokan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing santong anghel ning tula, idala na ibat king ulap ning kalungkutan ing regalu ning kapayapan at lugud ning Dios, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing talapanyinding sala, payaslagan na ing bie tamu king malablab a lugud king katapatan karing kayausan tamu, malam a pamamie at ganaka, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang hukbu ding santos at angeles, kayabe nang San Luis Gonzaga, saupan dang miras banua ding panalangin, kapurian at kapanyamban at sakripisyu tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Daun, O Dios a Ibpa mi, king makapagmulalang paralan, inantabayanan mu ing bie mi king tubud mung i San Luis, a patulunan mi, king saup ning Banal a Espiritung tinait keya king kabanalan, isadsad mi la sa ding balang kapagnasan ming mayap, mananu na sanang ding sablang tapat susuyu keka, iligtas da ke king sablang kapahamakan at ipagkalub ding balang kayadwanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kambe nang Maria. O Maria, Reyna ding sablang santos, Indung kalinis-linisan, king kagipitan at tula ning kekeng bie, saupan mu kami naman, pasaup kami naman keka. Uliran da ka naman ding dakal a birtud a sukat ming apusan. Balu mu ring dakal a pamipagkal a arapan mi, ban sambutan ing puwersa ning karalumduman at kapamiraitnan. Balu mu naman nung makananu la kasakit ding dakal a kapagsubukan a kekeng dapat pusanan. Antimong kekeng Indu, balu mu la ding kekeng kainan, kamalian, kapagnasan at pangarap. Balu mu la naman nung makananu ming lubus pagkapilitan a ayapusan mi ing bie mung kalinisan, katapatan at kabanalan. King makaindu mung saup, antabayanan mu kaming anak mu, kambe ning masikanan mung saup. tagumpan mi at mitmung kapanayan ming pagnasan ing tauling diling tagumpe a inatad ning Anak mung i Jesus a kekeng Talapangabus, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan, ing Ginung Jesucristo. Ing tapat a Anak na, ipagkalub na sana ing pamagligtas kekatamu ngan. Amen. Ing Banal a Espiritu ning tula at kalinisan, pagkalub na sa kekatamu ngan ing keyang upaya at sikanan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Kapatad, madalas ku tamu kapibabatan at mumuli king kasiran ing kekatamu pung e masanting a maging alang kapibabatan. Nya ngeni manyawad ta king Ginu, king keyang pakalulu, lalung-lalu na karing penandit a mesira ya ing kekatang panugali king kekatang alang kapibabatan a pamibie-bie. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan Manalangin tamu. Atyu tana pu king kaduang aldo, pamagtagulaling, pamagparangal king kekatang malugud a patron, i San Luis Gonzaga. Antimurin, ngening June 13, piyesta na pung San Antonio de Padua. Pasaup tamu pu karening aduang santu, nung makananung i San Antonio de Padua, ya ing patulunan a pakisabian da pu reng pengari para karing karelang anak. Pota pung masakit salunan ya ing anak, pasuluran de pung San Antonio, ngara. Potang kay kanita, itagulaling re kang San Antonio. At akit mu naman pin naman ing anak, magumpisa yang maging malusug a pamikakatawan. Nya, pasaup tamu kaya, lalung-lalu na ngening panahun ning pandemya, sana king mabilug a Pilipinas at mabilug a yatu, milaku ne ing sakit ning COVID-19. Pakipangadi tala naman ding kapatad tamung magpasalamat, ding pamilyang manuknangan king Barangay San Sebastian, at ding pamilya da ri Romeo Soriano, Eli Porgal, Gloria Catalayban, Ronald Miklat, Federico at Maximo Salas, Jesus at Catalino Salas, Aurora, Katrina, Jimmy Ocampo, Edgar Mangulabnan, Enrico Cueva, Arlene Michalena, Dick de los Santos, Elena Lulu, Cristina Gutierrez, Alan Guevara, Alejandro Lito Francisco, Elvi Puno, Marita Musni, Barangay Captain Jason Ingal. Antimurin, magpasalamat la naman kaniting misa king kaduang aldo, parangal kang San Luis Gonzaga, ding pamilya da ri Emiliano at Gloria Manliklik, Doktora Filomena Moscardon, Engineer Diosdado Estacio, pamilya nang Arcadio Manalastas, Lita Paras, Sani Kayanan, Erickson at Edmond Manliklik, Faye Roald Jeno Moscardon, Odi Olive Kabigting, Ivan Michelle Santos, Engineer at Mrs. Kristan Reyes, Jackson Lee, Sito Carlos, Edgar Jane EJ Carlos, Nixon Punzalan, at Joel Sagum. Manyawad la naman king kekatang panalangin ding kapatad tamung ating special intentions, di Alan Peña at Mariet at Patrick Tayag. At pakipangadi tala naman ding kekatang kapatad a mika guidance and protection la sana, di Claret Aquino at Herminia Ocampo Talaw. Pakipangadi tala pu ring masakit, lalung-lalu na di Casiano at Lucita Reyes, Maria Punzalan, Joy Simon, at ding kapatad tang meyangu bie, di Iluminada, Rosalindo, Isaac, Rosa, Peñafrancia, Serviliano, Fausto, Estanislao, Eladia, Wenceslao, Marcela, Narciso, Filomena, Domingo, Emiliana, Victor, Iluminada, Felisa, Nicasio, Rafael, Librada, Felicidad, Fer Hemenentino, Prisciliano, Charmaine, Leticia, Sotero, Marito, Panfilo, at ding sablang kaladua king purgatorio. Bawasan mu ing keyalan ming kapibabatan, O Ginu, Potang pipilit ming ipairal ing kekang katutuan, katuliran, at kapayapan king metung a iglesia at metung a yatung e pa makasadyang tanggap kareti. King keyalan ming kagiwan at kenan lub, abalu mi sanang tanggapan king ing anggang tune panyulung manibatan keka. Ing malyari mi ya mung atanam ing bini a pasibutan mu't patubuan maging maragul a tanaman, ban arinan mi lang kanlungan ding sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sasabi, Manibat king taluktuk ning dutung a sedro, ibat king pekamatas nang sanga, kuma kung metung a usbung. At aku mismu, itanam ke king metung a matas a bunduk. Itanam ke king matas nang bunduk ning Israel. Manyanga yang dakal at pasipamunga at maging binang mayap a sedro. Ding sablang uring ayup, manuknangan la lalam na. Ding sablang lelangan a makipakpak, pasipainawa la king lilung ding keyang sanga. At ing balang dutung king gutad, akilala na king aku ing Ginu. Aku kabud ing mangutud karing dutung a mangatas, at aku naman ing mitatas karing dutung a pandak. Aku ing palangi karing dutung a sagiwa, at pasagiwa karetang mengalanat. Aku ing Ginu ing minapse amanu, at ing sinabi ku, pihung daptan ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Mayap ing pasalamat king Ginu, at ing daralit kapurian king lagyu ning Dios kakatas-katasan. Mayap ing ihayag ing lugud nang e kukupas balang abak, at ing keyang katapatan karas ning kabengian. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Ding banal lumabung la kalupa ning palmera. Lumabung la kawangis ding dutung a sedro ning Lebano. Mangari la karing dutung a mitanam king tuknangan ning Ginu, king templo ning Dios, dagul la at lumabung. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Agyang matua na la, mamunga la pa. Manatili lang mabie at sagiwa. Iti akikilala king ing Dios makatuliran ya. Ya ing kakung talapaglualu a alang kakulangan. Ginu, mayap ing magpasalamat keka. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Inya manatili tamung masikan a lub. Balu tamu king kabang manuknangan tamu kaniting katawan, makarayu tamu king tuknangan ning Ginu. Uling mabibie tamu king pamanalig king Dios, e karing mayayakit. Masikan tamu lub, buri ta neng lakwan ing katawan, ban manuknangan kambe ning Ginu. Maygit king sabla, ing kekatamung parasan, ya ing kalugud-lugud tamu keya. Maging king tuknangan keti o karin man. Uling marap tamu ngan king piyukuman nang Kristo, ban tanggap king mayap o marok a pangaintuliran ning depat tamu, inyang mabibie tamu keti king yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana pa karing kekaldan, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang sinalbag, susundu nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo. Sibut at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna, lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, kaybat ing pamikalaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning menanaman uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring apakiwangis ing kayarian ning Dios? Ngana pang kinutang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu ba tayang ailarawan? Kawangis ne ning metung a butul mustasa. Ing pekamalating dili karing sablang bini a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikasanga yang mangaragul, uli na nita, makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral ya i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhagang kawangis dareti, agpang king abut dang intindian. E ya menaral karela a e mu sa ginamit talimhaga, dapot ning ala neng kayabe nune mu ring keyang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan da ring talimhaga. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu mu. Atin sigurung penandit ing mainip na kayu, lalung-lalu na nung ing homilya na ning pari, pidurut-durut ne mu, e ne balu nung makananu neng ipupusan. Mainip ka king panyabyan, ne pu. Mainip ka naman, potang ing panenayan mu, e ya daratang. Abay, pisabi, alas 5 ning gatpanapun, o alas 7 ne ning bengi, ala yu pa. Aba, talagang kumainip ka. At talagang makalako ka pibabatan. Yaku pu, lalawen ke ing sarili ku ngeni, ne pu, mangumpisal ku. Lalto ku atang milalako kapibabatan. Mainip kung parati, lalung-lalu na nyang magumpisa ya pu ing pandemya. Ay, talagang mainip ku. Ana ku pung kainip. Ketang aldong paruminggu kung me-quarantine a, ala ku marugong kamalit-malit a sinimba ya rugu itang metung a me-COVID, pati-pati yaku me-quarantine. Ana kung kainip. Ne, talagang e ku balu nang gawan ku. Aku nang magtumba-tumba king kanakung pagkeran, aku nang talagang panumbukan king ulunan ku. Ala, talagang mainip ku. Milalako ku kapibabatan. Nya, malamu e na ku biasang manaya. Samantalang nung surian mu ring kanakung hobby, ding kanakung ahiligan, deng tanaman a bonsai. Nung e ka manaya karin, e la pu, e mu asalese. E ka pwedeng mamirapal karin. Uling kailangan panayan meng tumubu. Pota pung salwang ko pu ren, timo pu retang mapilan a menibat General Santos keni king Mindanao. Datang la kanaku dutung la mu, la mu panangab la. Talagang lupa lang panangab a dutung. Potang kai tanam ke, pakapangadi ku kanita, Lord, patubuan me pu ini ne. Wala, magkwenta ku pa king Apung Ginu e. Sabi ku, 2,000 ya pa mu pu ini, Lord, please naman, patubuan me, ngaku. Ta makanta, itang talagang gukutang da pa rin, ning kaya kanaku ring aliwa, nanung kakabit mu among o tutubu la ring tatanam mu? Balas, ngaku. Ha? Balas? Tutubu ya ing tanaman keng balas? Wa, tutubu ya. Importante mu, malambut ya ing gabun, ngaku. Ba kanita, itang malambut nang amut, tumubu, lumual yang masalese. Pota kanitang medyu mabibie ne, kanita ke dirinan fertilizer. O ita, itang panaynayan ne. Balu yu pung atin tamu pung mangga keni, ne? Mangga ya pung Indian ita. Itang atyu kening lele kekatamung receiving room. Tandisnan ku pung mangga. Apasinan ke, mitatas yang matas. Matas ne pu keng bubungan tamu ning pisamban. Kakarugan ke, pota mituag ya. Anya pepaputut ke. Pero balu pu nanu ing metung pang talagang sangkan. Kasi karanasan ku na, istung binili ko pu ring tanaman kung bonsai king lalam na ning tanaman. King matas a tanaman, atyu la karin deng balamu sasalilung ku la. Ing kakarugan ku, pota kasing atin yang melanging sanga, ing, alimbawa, ing mangga, o kaya biglang minagyu, mepakli ing sanga na, tira ne rugu itang kanakung malambat ku nang pepatubuan a sanga na ning kanakung bonsai. Ana kung kasakit lub. Siyempre pu, kalambat ke rugung patubuan, potang kai mapakli ya mu. Tang makanita. Kasi reni pu, karing mapilan kareni, atin na pung tsa 30 years. Apanenayan kung sumanting. Salese. Nya talagang kailangan kung manenaya. Pero ita pin, ketang manibat ketang mikapandemya, milako ku ata kapibabatan. Anya ning abak kagising ku pu, balu yu nanu ing pangadi ku king Apung Ginu, "Lord, give me patience." Dinan mu kung kapibabatan. Anya, kabang isipan ke pu ing homilya tamu tungkul kaniti, aisip ke pu itang metung a kanta. Itang sinikat ya pu kanita, kinta ne pu nitang metung a Hapon, ing title na Maghintay Ka Lamang. Pakanta taya pu karing choir, ba ya pung aintindian ing kayang mensahe. manenaya ka mu. Tinranslate de king Kapampangan, e ku balu nung i Totoy Batu ing migkanta o metung kareng Kapampangan singers tamu. Basta't manenaya ka mu. Ngana itang last na, basta't manenaya ka mu. Yan pu. Itang kailangan taya siguru ini. Kalupa na ning kwentu nang Jesus king ebanghelyu ta ngeni, na kadalasan, mamalagwa tamu. O te pu pansinan, agyang deng prutas, istung mamirapal kang pipulan mu la, lalu pa ketang panahun ning pamamupul. Timo pu reng mangga, ing balu ku pung bayu me pupulan ing mangga, manibat ketang memulaklak ya, angga ketang pupulan me kailangan 3 months ya pu ita, 120 days. E ya bababa dapat keng 100 days nung sakali man. Istung kulang ya keng 100 days, siguradung ing kekang prutas, masalpak yang matabang, lalung-lalu na ing mangga. O kaya, maslam-maslam yang matabang. E mu balung sabian nung nanu ya lasa. Melulut ya itsura, pero e ya manyaman. Nya, kailangan manaya tamu. Ing kwentu nang Jesus, ing kanung mananaman, sinalbag bini, gagawa na mu itang dati dang gagawan. Pero e na balu makananu yang tutubu, makananu yang tumubu ing bulung, ing buku na ning bulaklak, at kaybat ding bunga. Potang kay kanita, mamupul ne. So, e ne pu at instant, ne? Oneng uli na ta ning technology, mebiasa tamung milako kapibabatan, e ta na biasang manaya. Maging instant ngan ing kekatang buri, instant noodles, instant panyigang, e ta na bisang manalukyat karing kekatamung sampaluk, o kaya naman instant relationship, o ita, potang kay instant mu naman ing pamikawani. Anya, palpak ya ing malilyari. I Jesus, pakisabi nang mayap king kwentu na, manaya ka mu. The grace will come. Diang kutnan me man siguru i Sister G, ne, manaya ka pa? Ali na ka? And, keng pamamepe mu ngan, pindalas me, balang pangadi nga, pandalasan me, sige na Ginu, diang ninu na mu, diang ninu na mu, diang ninu na mu, diang ninu na mu. Balang makanyan ing pangadi tamu, ne pu. Pero, ita pin, akakit ku kang Sister G, aliwa itang sinuku neng maninaya, ne, ketang biyaheng Bicol. Nune, itang, siguru ngening panahun na ini, tanggap na na. Na yapin ing kayang pamibie-bie, yapin ing bukasyun na ning binye na ning Dios kaya. Anya sigurung minuna, baka manaya ya. Pero ita pin, atin namang kailangan meng panayan pa murin, ne? Lalung-lalu na ing kalusugan. Ing kalusugan, antimo ngeni, ing COVID-19, miras ta nang maigit pa banua. Peninaya ta ing bakuna. At sana, dakal na talagang bakuna ing datang at e ta na tatakut magpabakuna. Uling nung surian me, makasaup ne man pin naman talaga kekatamu. Anya, anu nung kasuelu ring senior citizen ngeni, nung kanung mebakuna na kang mekatadua, at miras nang 14 days ing pangabakuna mu ketang kadua, pwede na kang lumual mamasyal king SM. See, basta darala mi mu sana itang "I am completely vaccinated," ngana. Ane pung karagul itang karelang babie, potang mekompletu ne ing pangabakuna mu. Anya, istung mebakuna ka pin naman, kasuerte mu ne, makapamasyal na ka. Malyari na ka lumual. Imu pung e ku mu pu aintindian, ot kailangan ka pang mag-face mask ampong face shield nung mebakuna na ka ne. O ita, oneng siguru, e la pa siguradu ketang talagang malilyari king kekatang paligid. Nya, mimingat tamu pa murin. Ulitan ke pu, Jesus, bie ne ing grasyang paninayan mu. Maninaya ka mu. Agyang ya mismu maninaya ya kekatamu e. Maninaya yang milako ing kabuisitan tamu, maninaya yang milako itang kekatang mua, palibuntuk, maninaya yang dala na kata banua, milako itang kekatang kamuritan, ban kanita mibalik tana king siping na. Paninaya na katamu mu naman. Ning kayi urung sulung tamu, amu nang bisa kang munta banua, amu nang e ka bisang lumapit kaya. Nya, o ita, talagang mapibaba tayang maninaya kekatamu. Nya pakipangadi tamu, nung iya mismu maninaya ya, itamu mu naman manaya tamu. Ketang right time a ibie ne kekatamu itang kekatang aduan. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Panalangin ning balen. Ing bining malati, mangailangan yang panaun ban maging metung a tanaman, buri nang sabian, maging mapibaba tatang manaya. Ing Ginu ya ing babie king upayang dagul. Manalangin tamu king Dios at ngatamung sumabi, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ing malating lipatu ning kasalpantayanan a mabie para karing pusu ring dakal a ginulut king pisamban, e ya matda nune dagul yang pasibayung anting metung a ping milalablab a manantabe karela, painturu king Dios at karing kapatad da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ing matudtud nang bini ning kapayapan, migising yang pasibayu anting metung a masigasig at magkapilit makipagsalita at makipag-intinding kalam, ban ing kekatang yatu akit nang miwakasan ing gera at patayan ding mikakapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding kekatang pipag-aralan, itanam da karing pusu ring kayanakan ing bini ning kasalpantayanan, makabuklat a palad at susuyung lugud, at ing Ginu panuanan no ring mumugit king edukasyun at sasaup keya kaniting maragul a obra. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding misyuneru manatili reng sasalbag ing bini ning mayap a balita ning Ginu king maralas alang masabal at makasalungat a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding taung kesyan ning Espiritu ning Dios, e la masisira lub king pamanyalbag da king bini ning katuliran, pusal ding balayan at bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding bini ning pamigrakayan at pamisanmetung, manatili lang susuyu karing kekatang komunidad Kristiana, angga king maging metung la mu pusu at kaisipan king Ginu, at titipun karela king keyang dulang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, maging mapibabata ka sa kekami, dinan mung oras dagul at miras banua ring bining silbag na karing pusu mi ning kekang Anak, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Lalakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupaya at mapibabatang Ibpa, daralan mi la arapan mu ring bungang tinubu ibat karing malati nang butil ning trigu at ding malati nang usbung ning tanaman a ubas. Kapamilatan ning upaya ning kekang Banal a Espiritu, maging i Jesus lang Anak mu, busal mi. Bustan mung ing bini ning keyang bie at balita mamunga, busal mi, a kekang balayan at gawa na keng katawan nang Kristo para king yatu, ban ing tiwala at kapanaligan sumulung, busal mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangaatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nganing kakanta. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra. Hosanna, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Deus Sabaoth. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, kaming pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binie ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, i Kristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalub mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo, muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen, Indu ning Dios, kambe ning nuan a San Jose, at kambe ring sablang apostol at maligayang martires, kambe nang San Luis Gonzaga, king kaduang aldo ning kekaming pamagparangal kaya, at antimurin kambe nang San Antonio de Padua, a kekaming parangalan king aldo iti ning keyang pamaging martir at o talasalpantayang mete para kang Jesus. At ding sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ayning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ding sablang obispo at pari, at ding mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pagaramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mang atipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaup. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang kekami matula't memunnak keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Susuku ka, uling e ya pa mipapagkalub ing aduan mu king Dios, anya ngeni pasaup ta kang Jesus, metung karening aduan ta sana, ya pin ing lalu tang mipabanalan, lalu tang sumulung king kayapan, nya pasaup tamu king panalangin a tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Ing keka ing O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngarang sasabi kanaku, gawan me ala yang resulta. Ali pu, itung gewa mi, e mu balu ing Apung Ginu, gawa yang resulta para kanita. Alimbawa, ing pamamie kapayapan, you are giving the peace of Jesus to others. Tangkay ining dininan mu, e ne man payapa panamdaman. Balamu makanyan, negative ing kekang panlalawe. Pero tandanan tamu pu, aliwa naman ika ing magparesulta kanita, i Jesus yang magpabunga. Anya, pamie me pa mu rin ing kapayapan a atyu keka, a ibat kang Jesus, bang kanita, panamdaman ne ning kapara mung tau ing kapayapan. Nya ngeni, pamie taya ing kapayapan karing kapara tang tau. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning apuan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning apuan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus, ing mapibabatang manaya kekatamu. Sumulung king kayapan, sumulung king kabanalan, at siyempre, lungub king kayarian banua. Uling panaya na katamu karin king pasbul ning banua. Mapalad tamu ngeni ing lalapit keya ban tanggapan ing grasya ning keyang sarili anting pamangan tamu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat mu kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun sayran mu kami king sablang panganib, o maligaya at kanunuan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Luis Gonzaga. San Antonio de Padua, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, matupad sana king kekang Santa Iglesia ing pamisan metung at kapayapan a ipawaga na niting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sundu taya pu ing kekatang pamagnobena bilang parangal king kekatang patrun, ngaku pin manibat nanding abak, agyang alang tau, ing importante, pugayan taya ing kekatang patrun, ne? So, mangadi tamung magnobena, sundu taya bukas, 4:30, itang nobenang panalangin, kaybat tang 5 o'clock, Santa Misa. Every day ya pu yan, start, sundu taya bukas, angga keng Domingo. Kaybat pu kanita, itang Lunes 21, ing piyesta tamu, 6 ampong 8 in the morning, ampo pung 5 in the afternoon. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume tana at isundu ing mapibabatang pamanenaya. Salamat king Dios.